число. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Ыранхи кунпа пурӑнакан хресчен иртен пуҫласа каҫчен хирте. Ӗҫ нумай пулин те ҫуракине вӑхӑтра вӗҫлессе шанаҫҫӗ район пуҫлӑхӗсем. Паян вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнчӗ, уй-хир ӗҫӗсем мӗнле пынипе интересленчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри чылай районта паха вӑрлӑх хатӗрленӗ, уй-хир ӗҫӗсене ирттерме ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем ҫителӗклӗ янтӑланӑ. Халӗ нумай ҫул ӳсекен курӑксене тата кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене мӗнпур районта акма тытӑннӑ. Хальлӗхе ӗҫсене 274 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫанталӑк типӗ те хӗвеллӗ тӑни хресчене уй-хире пӗлтӗрхинчен 5 кун маларах тухма май пачӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫураки кӑнтӑр районӗсенче уйрӑмах хӗрӳ пырать. Ӗҫе Елчӗк, Вӑрнар, Патӑрьел, Комсомольски районӗсенче аван йӗркеленӗ. Кӑтартусем чылай енӗпе пӗлтӗрхинчен лайӑхрах пулин те ку лӑпланмалли сӑлтав мар. Ҫӗмӗрлесемпе красноармейскисем юлса пыраҫҫӗ. Уй-хир ӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑнманнисем те пур. Сӑмахран, Канаш районӗнчи Жуков хуҫалӑх халӗ те ҫуракине тухман. Иртнӗ канмалли кунсем сулхӑн та йӗпе-сапаллӑ пулчӗҫ. Ҫавна май ҫураки тӑсӑлма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫураки ӗҫне улатӑрсем кал-кал пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Уй-хирте 49 техника ӗҫлет. Пӗрисем ҫӗре кӑпкалатаҫҫӗ, теприсем тыр-пул акса пыраҫҫӗ. Тухӑҫ мӗнле пуласси вӑрлӑх пахалӑхӗнчен те нумай килет. Анчах районти хуҫалӑхсенче 70 проценчӗ кӑна кондициллӗ. Уй-хир ӗҫӗсене кунта майӑн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлес тесен вӑхӑта сая ямалла маррине, кашни минутпа тӗрӗс усӑ курмаллине каларӗ. Элӗк район уй-хирӗсенче те мӗн тӗттӗмленичченех техника ӗҫлет. Тӗш тырӑ акнӑ ҫӗр лаптӑкӗ кунсерен ӳссе пырать. Вӑрлӑх пӳлмисем пушанса пыраҫҫӗ. Колос хуҫалӑхра тата Никифоров фермер ӗҫсене вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Ҫывӑх кунсенче ытти хуҫалӑхсенче те акса пӗтерсе ҫӗрулми ани ҫине куҫасшӑн. Вӑл кӑҫал та ку тӑрӑхра пысӑк лаптӑк йышӑнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хуҫалӑхсем майӑн тӑххӑрмӗшӗнче лартма тытӑнасшӑн. Шупашкар районӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем те пикенсех уйра тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 1600 гектар акнӑ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.